volio sam piće i kafane, kući išao kad zora osvane. Ne znaš šta je opijalo mene, pa za malo ne ostave žene. Ne znaš šta je opijalo mene, pa za malo ne ostave žene. Volim ženu i rakiju pobro, oba dvije meni dođu dobro. Volim ženu i rakiju pobro, oba dvije meni dođu dobro. Da se pilo nije, a ženu mi hvatale komšije. Ja ispio velike i male, komšije mi ženu milovale. Ja ispio velike i male, komšije mi ženu milovale. Volim ženu i rakiju pobro, oba dvije meni dođu dobro. Volim ženu i rakiju pobro, oba dvije meni dođu dobro. Braćo Srbi, ovo što je mornar Popaj Lagodec i kaže uzmete vi spanaća i dignite kule i gradove, laž, rakija je tu. Tu će moj sinovac da dokaže, on diže traktor koji je kad popije 2 rakije. Sinovac, dođi da te... Da čestite. Nek dođe čovjek piću da vidi kad popije, koliko se popije? 28 rakija. 28 rakija. 28 rakija i kako diže piću. Ima li koja pića? Ja u braku baš i nemam krize, al ne smijem pravit analize. Imam djece miloga mi Boga, da su moja il komšije moga. Imam djece miloga mi Boga, da su moja il komšije moga. Volim ženu i rakiju pobro, oba dvije meni dođu dobro. Volim ženu i rakiju pobro, oba dvije meni dođu dobro. Jeste vi zadovoljni vašim rezultatom današnjim? Pa ja jesam, ali moramo dalje ići na takmičenje. Hoćete trenirati za sljedeću godinu? Mi odmah u treningu. Ne mogu da vam reći. Odmah u treningu. Mi moramo se baciti kod Ranka u kavanu, moramo se baciti dolje, ima neko moju šurnjaju, imamo moje drugare, imam ja, pa ga pijemo celu noć do 12, 1, koliko zna. Hvala veliko. Hvala i vama što ste vi, ali ja sam opet, nisam, ipak je alkohol, Čuto. Sa nama su dvojica kapitena ekipa na ovoj trećoj međunarodnoj planinskoj rakijadi. Prvo, evo, poraženi, da kažemo, kapiten ekipa Lokve. Treće učešće i treći put moramo konstatovamo neuspeh, ponovo poraz. Ne bi se složili sa tim, drugi smo mi prošle godine bilo pobednik, niste zapamtio, ali ja što nisam pio, ja sam zapamtio, vi pijete novinari. To bih htio šta da vam kažem, pripremao sam se dugo, zadršite su bile velika trening je veliki bio i velike sam talente ja ovdje međutim mi smo više maratonci. Nama više duge staze leže, a ovo je za ove kratke. Sprintere. Najviše je pokazalo gol što je njin takmičar, jedan odnet malte ne u sanitetu. To je, a naši takmičari, dok bi mogli... Nastavljaju. Što nastavljaju? Do Ilindra, samo kaže dobar dan, gdje si ti bilo sad? To bih htio da kažem, ali i na kraju, nije to ovdje ko je pijaniji. To je zadnja stvar, ovo je rakija, naš bend. Ako mogu priliku da poručim narkomanima i ostalim klošarima, barabama, ako već moraju sa nečim da živce svoje dotežu, nek to bude rakija, ne pomognemo seljaku, jednom jednom čoveku. Hvala vam. Za dogode ćemo se pripremiti, pa ćemo ove Braloviće
Vidjet ćemo. A tu je i kapiten pobjedničke ekipe Bralovića i ujedno i najbolji pojedinac ovog današnjeg takmičenja. Pa ajde kažemo prvo koliko ste vi popili rakije, pošto ste proglašeni i u pojedinačnoj konkurenciji za najuspješnijeg danas. Obično brojevi kažu 46, ja ne znam. Rakija? Jesno. A čuli smo da ste popili poneko pivo. Pa 2-3, nisam siguran, mladio sam malo tabarku. A ovo je dotičništa priča. Prošle godine, znaš, ko djecom spava upišan ustane, znaš. Bio je čovjek s nama, isto koji je odnio pobedu iz druge države, znaš. Ali nije bitno, može da prisvoji od njega. Nek bude njin. Izgleda da ste spremili dobru ekipu, ubedljivo ste pobedili danas. Pa nismo mi spremali ništa, mi smo samo skopili po kućama. Jes, svako, znaš. Samo se sišli, ovako, komšije i to. Znači, ovdje skupljaju iz više sela, iz Tazbine i tamo. Ne vredi, znaš, tanki su oni. Prvo vam je učešće na ovoj rakijadi, evo odmah već posebna nagrada. Kako vi gledate na ovo takmičenje? Jeste, nažalost, mogao sam ja i prije da učestvujem, ali nisam smeo, možda je sramota, ali zbog žene ona ima neko drugo mišljenje, valjda ćete me svi razumeti. Kako gledate na ovo takmičenje vi? Kako gledam, ja ne gledam. Mnogo sam pijan. Sva mi djeca liče na komšiju, da su moja pila bi rakiju. Baš me briga bilo kako bilo, meni dobro, a i ženi milo. Baš me briga bilo kako bilo, meni dobro, a i ženi milo. Volim ženu i rakiju podro, oba dvije meni dođu dobro. Volim ženu i rakiju podro, oba dvije meni dođu dobro.